Шокшыды шокшы салам лежа тоны, мы тланет передачу нашки пашажам тыңалеш. Тендан саламлы машта влакам улы кумлан чон воргыжын удаш вашкена. Тендан ешышты паярем, шочмо кече, люнгече, сюан, лишыл еңдам, пошкуды дам, коллегадам саламуныда. Кандашы, индешшыды кумлы шымат, индешшыды кумлы кандашы, лу колынылык, тиды номер тыланда. Шым гычы лекшы шумагдам, фотокарточка дене пырля, ончыл гоч, ватсап, але вайбер приложенье влагоч колтыза. Салам ламашым тыгак, контакте, социал сетеса, мэтр, тишкашка возаш лиеш. Тыланем мый тыланет, рубрика «Кумлы икымшы август» гыч кажны паша кечын, эрдене, куд шагатат кумло минутлан лекташ тыңалеш. Таче около визимши сентябрьшты саламлымышы шочмы кечыш дэна Волский район муниципальное образование вылатышым, районысы депутат погынын председательжым, районысы Единая Россия партиян секретаржым, Купсыла Эмек Василан Лимлы эргыжым, Чолгада Чулым Мари Перьенов Владимир Ильич Сергеевым, тланымышы Шыргакан, порыда пагалым Владимир Ильичлан, тумыга пенгыда тазалыкам, поезд корныгай кужу дэч кужу имырам, немучаждымы пиалам, Ласка Илышым, Кергы Викуатам, Людмила Сергеевна Пилашыжланжым, Иратыма Пилаш, Елена Идыржылан да Илья Эргыжылан, Иратыма Чалияш, Лиза да Серафим Уныкажывлаклан, Иратыма Кучалияш тланена. Тек юмы тендам чылавирят, осал де чаралан шога, таза Лиза. Саламлат Приволжский поселок гыч Петров Матиеш, Валерий Михаил да Маргарита. Таутлан да манын сиренат. Меат улы кумылы Владимир Ильичым шокшы саламына да их сылны мурым колтена.
Кокымшы сентябрьште шкелингечшым шернурысы икымшы номеран школын тӱҥалтыш класс-влакын туныктышыжы, мемнан икымшы туныктышына пыры чунан айдема Макарова Арина Александровна палемден, да мемнан тыгайрак тыланымаш лиеш. Илышда лиже сылне пыры, ӱмыр лиже пиалан, кумда, ямле илыш корным юмо пуыжо эрла. Канде кыван волгыдыжым, чевер кечын шокшыжым, ливе йӱрын лыжгалыкшым, яндар эр южын ласкалыкшым, ӱмыр касын тылмыкшым да пӱртӱс моторлыкым, памаш вӱдын тамлыжым, киндын тутло ямлыжым тыланенам. Шокшо саламаш дене кызыт Шернурысо икымше номеран школын индешымше Б кадетский пограничный классын тунемшыже-влак. Шинчана и мрял ташна, левый рвелеш, олотпеледеш. Мура дечом ташчи да рангу да гаваш, дек сандалек водал дечти злана. Ик тебе сам подален, кон шарга жмут ланен, билена гнилия напияла. Сай, елташ гана, пеленда тудо шепкастен, огешкай коден. Мура дене чом ишташи да рангун да каваш, дек сандалек волгал тешти злана. Ик тебе сам падален, порын шарга жмут ланен, билена гнилия напияла. Шулдаран, шиш покумалан, що на что пайрем, жергал ше урем. Мура дельчом ишташи, да рангун да галаш, дек сандалек волгал дешти злана. Тебе сам падален, пора шарга жмут ланен, билена гнилия напияла. Мура дельчом ишташи, да рангун да галаш, дек сандалек волгал дешти злана. Ик тебе сам падален, пора шарга жмут ланен, билена гнилия напияла. Тиде саламлымаш Йӱштӧ кугыза деч пурен. Поро лийже пагалыме йолташна-влак, Йӱштӧ кугыза деч кугу салам чылаштлан. Саламлена шочмо кечыж дене пагалыме, йӧратыме, поро шӱм-чонан, чатка, лачым, шотан, эн лишыл еҥнам, пилашым, авам, ковам, Шернур район Кукнур селаште илыше Канакова Надежда Юрьевна. Уло кумыл дене тыланена нимучашдыме еш пиалым, шӱм-чон ласкалыкым, пагалымашым, йӧратымашым, пеҥгыде-пеҥгыде тазалыкым. Шыма шинча ончалтышет, весела койышет, порын шыргыжмет, пушкыдо кумлет, те кире мемнам куандарат. Тау тыйын улметлан!
Салам дене пилашет, кок эргач, кок шешкач, кок унакат. Надежда Юрьевна, лимеш Татьяна Денисова, тланет мурыжым колташ йодына, пеш кугу тау, ману серому. Могай чат кугу куан юшты кукызадыч салонымашым налаш. Туды мемнам монча пилен наулеш. Надежда Юрьевна, шучмы кичи дадыны тэрят. Ният улы кумы тэмдам саламлена. Саламлымаш Йошкар Олашке чоҥешта. Коло 3 сентябрьыште шке шочмо кечыжым Идырна Петрова Инга палемден. Тудо Йошкар Оласе йоча садыште воспитательницылан пашам ышта. Пилашыж дене кок йочам ончен куштат. Тланена пиалым, ешышт умылымашым, пашаште сеҥымашым. Саламлат ачаже-аваже, Игорь шольыже Инга, тек тиде муро тланда лиеш. Шылым бер пелет ме гондым Икен сылны укшыжым кирлам Шуку жав ваш лиме чоныш кондым Пелек лаштый каши шниге лам Ну молам андак шынен Ты як велы ушыштен Кончал ты мыйым шинчашкен Ты чё нечта тора шойгем Изи щаманы кичуй ганы шишемем Уэш
яндар икет колмен. Шишнем кидетым кидыштем, ончен шинчам юале шемын воктеке. Шонкарем мала вашлийыч весым, ну мулан тынар чонден туржам. Эн моторен сылне чуриетым, ну кунам йӧратынем ужам. Ну мулан андак шонем, тыяк веле ушыштем. Ончал тый мыйын шинчашкем, ты чу ништа тораш ойгем. Изиш чаманы кеч ойганыш шишымем. Уэш яндар икет колнем, шишнем кидетым кидыштем. Ончен шинчам юале шемын воктекем. Тау! Чем вошли Микичем, индалант нуж ты шуаш, кидыш ты менсыл не ош пеледышем, шинчашки тончалын пеле клаш, ну молан андак шунем, ты як веле ушыштем. Моим шинчашкем, ты чё ништа тураш ойгем. Изиш чаманы кеч ойганыш шишымем. Уэш яндар икет колнем, шнем кидетым кидыштем. Ончен шинчам юале шемын воктеке. Ончал тый мыйын шинчашкем, ты чё ништа тураш ойгем. Изиш чаманы кеч ойганыш шишымем. Уэш яндар икет колнем, шишнем кидетым кидыштем. Ончен шинчам юале шемын воктеке. Айда пырля-пырля веселан сайын, эй! Серыш Viber приложение гоч пурен. Кола кокымш сентябрьште Йошкар-Олаште илыше Лапка Сухматиеш Иван ден Наташан мужыраҥмыштлан Клави чытеман. Родотукымже да йолташе-влак нимучашдыма йӧратымашым, ласкалыкым, умылымашым да шуко куаным тыланат. Нимогай титан мардеж тендан еш пиалдам ынже симрен керт. Умбакыжат икте-веслан да алал йолташ лийын кодыда манын ӱшанена. Пайрем дене тендам! Love.
Аминаз Венегвеолабич, Шимкуан ансамблин, икен мотор йолташ нам, Валентина Яковлевам шочмо кечеш дена. Пагалме Валентина, шочмо кече дена саламлен, мета ге ойлена. Самырк тумо гай таза, вис-вис пеледыш гай весела, ерышты кошшо мужыр йӱксӧ гай пиалан лие, пинче гай кужу ӱмырет лийже. Саламлымаш дена Шимкуан ансамбль, шочмо кечеда дена те килышда волгыдо лиеш. Толан, шишпак сынын муралта, ашке сыны мураш дене, ризе жап аш ператалата. Изи чоным и той гаро, шишпак муралан кера, иратынам, иратынам, туда дачат ирата, ризе жап аш ператалата. Кошка, первый ваш лимет анема, а да кугать шарнакта. Изи чоным и той горо, шишпак мурлам кера, иратынам, иратынам, туда тачат ирата. Шкодан и камше ератамаш, утр кумалемам тодан, яндар на жалге шижмаш. И зичоным, и той горо, шишпак мурлам кера, иратынам, иратынам. Тачеш чыла, а ми тендан ден чевеласена да сережда влакам уло кумылым вучаш тӱҥалана. Арня мучашлалтме дене тендам. Каныш кечыда сайын, ласкан эртыже. Тендан ешыште пайрем, шочмо кече, лӱҥгече, сӱан, лишыл еҥдам, пошкудыдам, коллегыдам саламонеда. Кандаше, индеш шӱдӧ кумло шымыт, индеш шӱдӧ кумло кандаше, лу коло нылыт, тиде номер тыланда. Шӱм гыч лекше шомакдам фотокарточка дене пырля ончыл гоч WhatsApp але Viber приложение-влак гоч колтыза. Саламлымашым тыгак ВКонтакте, социал-сетеса, мэтр, тишкашка возаш лие. Таланем мый таланет. Рубрика «Кумлы икымше август гыч кажне паша кечын, эрдене, куд шагатат кумло минутлан лекташ тӱҥалеш».